Aku sanggeri telo ji batang katok lebihan ni. Di hati Tuhan melihat hati bukan melihat persembahan. Tuhan melihat hati bukan melihat persembahan. Jadi lebihan ni aku sanggeri telo dahun Tuhan ni. Dia telo pihak-pihak pakalai dun lang kanap Tuhan menitam. Ati lang sangat telo pakalai lebihan ni. Jadi telah bahasa una halam Markus 22 ayat 40 atau 44. Ini dah natinan. Pada suatu kali Yesus duduk menghadapi peti persembahan dan memperhatikan bagaimana orang banyak memasukkan uang ke dalam peti persembahan peti itu. Banyak orang kaya memberi jumlah yang besar. Lalu datanglah seorang janda yang miskin dan ia memasukkan 2 pisa, yaitu 1 duit. Maka dipanggilnyalah murid-muridnya dan berkata kepada mereka, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya janda miskin ini memberi lebih banyak daripada semua orang yang memasukkan uang ke dalam peti persembahan, sebab mereka semua memberi dari kelimpahannya, tetapi janda ini memberi dari kekurangannya, semua yang ada padanya, yaitu seluruh nafkahnya." Jadi menitam panak pahrilin aku kita perbanyak barong-longan ya. Teji hangun Tuhan Yesus melok nyinang dalam betalah deh nyinang dahak mate persembahan dalam peti persembahan. Jadi hanyinang tinan kahum kelunan kaya mate persembahan dalam kahum. Biarlah menunan pelaan dan nyinang bekat teji dohoya. Jidoh janda miskin, jidoh debalok anan hamate 2 pisa tu halam peti persembahan anan di hati seduit atau jid duit tu. Jadi menuhanan Tuhan Yesus mubui dalam anak sekolah na dengan kuma mendalok. Aku kuma menkelok kana. Alang lana kana dohaya janda ani ihamaok lebih kahum menuk lunan lalang masuk dalam peti persembahan nanan. Abing kelunan habe maok daripada kelebihan nak tua pi janda ni maok kena ihamaok menlim kekurangan nak lim alang tek-teha dan lim ketu kata nuna alang tek-teha nunan kurin Tuhan Yesus. Jadi alang antalo nyinang dalam lungan ni ihati marong janda miskin ni maok persembahan. Jadi kelunan kaya adang maok kahum jumlah halang kahum binusi jumlah halang kahum mati menarik perhatian Tuhan Yesus. Pi alang fokus na nyinang alang menjadi perhatian Tuhan Yesus ihana doh debalok miskin ni. Abin dah balok miskinan ni iha maok daripada kekurangan bahkan lim seluruh nafkahna anak uklim walaupun jumlah lagi tetikanya. Jadi abin nun Tuhan Yesus tertarik te persembahan doh jandaan ni ana lang perlu tolo pelamana. Lu bunji doh jandaan ni maok lim alang teha ana lu bunji. Alang kedua na. Jadi jandaan ni pelahu iha jauh halam kenapna adang iha nyalam Tuhan. Iha nyalam te Tuhan jadi menkenap nak nyalam te Tuhan lan nada iha nitula melalui persembahan. Abinanan iha sanggup memberi lim katalang te-teha. Abin iha nyalam te Tuhan. Jadi iha maok dahin keikhlasan hatinya dahin ketulusan hatinya. Jadi anih na lang mengambil perhatian Tuhan Yesus. Abin Tuhan Yesus nyinang kenap doh ya anih. Iha nyinang kenap doh debalok anih. Iha ti iha maok abin kenan menhalam kenap na. Iha maok abin iha maok dahin kerelaan kenap na. Dahin kenap na alang nyian kenap na. Jadi anih na alang menjadi perhatian Tuhan Yesus.
Anana sebabna Tuhan Yesus memuji doh jandaan ni. Abi ni maok lim alang tek ha. Dah ni maok lim ketanunna ligit alang tek ha. Abi ni nyalam tek Tuhan Yesus. Ya Tuhan. Jadi mentelok panak paharin lim itam manitam alang kelenghi longan ni. Dahun surat Tuhan lahu kumak nun ni. Awi tam nyinang halam 2 Korintus 2 ayat 7 nuni dahun natinan. Hendaklah masing-masing memberi menurut kerelaan hatinya, jangan dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Jadi alang kenap Tuhan ni hati ikta maok dahin sayu kenap, dahin melu kenap ikta maok mentuhan. Nusihat kenan paksaan atau terpaksa atau kenan pasti kenap. Jadi nusihan nunan kita maok mentuhan. Kita maok mentuhan harus ihat naiman kenap. Harus ihat naiman hati tam. Ihat keha memuji dah janda ni pa, dah ya debalok ni pa. Abi ni ha maok men kenap nak, abi ni ha maok men ketu alang tek-tek. Anana halang an Tuhan Yesus ni nang. Jadi abi nunan mentitam panak paharilim. Kendun kalang patut alang antam na alang nunok tok cara itam memberi persembahan. Jadi itam nyinang lah na jam luk ayat Allah Tuhan bahasa men adeh. Orang banyak, orang kaya memberi jumlah yang besar kan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus nyinang kelunan kaya maok kahum. Bi kenalaan dalam ayat alang seterusnya, sebab mereka semua memberi dari kelimpahannya. Ya. Jadi kelimpahan artinya huwin sin dah tuatih, huwin kaya dah tuatih, alang dah okatih. Mungkin dah ok jatuh 2 3 bi ngioh Tuhan Yesus nyinang anan lebih daripada menuk kaya dah tuatih. Alang huwin nak tuatih, nusiatih alang sin kenap dah. Jadi abin hanunan antam nyinang tini te alang kuri-kuri tok laho. Ihati dari segi pengorbanan. Dohaya janda ani iha maok dari pengorbanan. Abi ni miskin, iha amtek nun, biha maok ketu lang tek-teha, anak artina iha memberi dengan pengorbanan. Iha memberi dengan pengorbanan. Iha memberi segala yang ada pada dia. Iha maok dengan sayu kenap. Jadi anina lang na Tuhan Yesus tertarik nyinang persembahan nak. Abi ni berkorban maok lim alang tek-tek. Abi nana mentelok lim menitam lim panak paharin lim ya. Awi tam maok persembahan alang una Allah mesti ihat nai men kenap ka. Mesti ihat nai man nyian kenap ka, man lu kenap ka, dahin nyian kenap ka atih na alang Tuhan nyinang. Dahin kenap ta alang lalan. Jadi mang maok mentuhan dahin paksaan guna tinan. Dahin paksaan atau terpaksa atau pasti kenap. Ayo aku maok nasun nuna lang anuk sanun kalau aku pakai lo kata pelang sayu ok nuna nabin usiha ikhlas ka maok hanutih. Jadi awi tam nyinang lah ho. Lan awi itam pelamana itam pelunan. Adang limitam kuma itam nyalam te Tuhan. Limitam kuma itam berterima kasih men Tuhan nabin Tuhan memberkati itam. Bi tekah itam maok uli men Tuhan sebagai ucapan syukur taman Tuhannya. Jadi ani alang antru talak pelamana alaho. Awin itam maok men Tuhan nih harus menkenap ihati menkenap alang bara sayulan kenap mentuhan awin halang memberkati tamuna. Nusihat tawid itam maok mentuhan nuriha memberkati itam nusihan nunan. Tuhan alang memberkati itam anang patut na itam bara sayul kenap mentuhan man pemberian mempersembahan alang antam ok meniha. Jadi tanak tam kuma itam bara sayul kenap mentuhan. Itam jam Tuhan ujaga itam memberkati urip tam utuboh itam alang urip selama urip tam patut itam baraso kendak mentuhan.
Bara selalu kenap Tuhan nanti lan mengucap syukur mentek Tuhan nanti melalui perkataan palaho Tuhan aku terima kasih menikah abi nikah sayu te aku adang melegi tam dah dahon nan hi pa dang limhanan dahon utih bi dang keh ka bara selalu kenap men Tuhan melalui pengorbanannya dang keh ka bara selalu kenap men Tuhan abi Tuhan memberkati ka ya melalui pengorbanan ka menihak ya ihate maok alang patut menihak ya maok dahin leba kenap maok dahin sayu kenap men Tuhannya jadi ani halang tangna tanak na hitam bara sayu lang kenap men Tuhan abin Tuhan al memberkati urip tam abin tam Tuhan al utoboh hitam Tuhan al mayak urip tam dahin lim berkat alang tetam hitam jamatih na men Tuhan adang patut hitam bara so kenap men Tuhan melalui pemberian tam menihak anana sebabna hitam maok men Tuhan tih ja itam bara so kendap men Tuhan abin hauh memberkati itam jadi abin hanunan itam mau katih teguh itam jam na kendap nuti teguh itam hipun kendap alang mengerti na Tuhan Yesus memberkati itam adang itam setia laho maok laho men Tuhan dahin liwa kendap tam dahin penuh maok dahin kendap alang melu kendap alang kasih maok men Tuhan nusiha paksaan. Jadi abin hanunan manitam panak paharilim. Abin itam kulunane tagu itam murip sutuk murip hume. Bahat kenap tama ok man Tuhan. Aku maok na sang lunok tok anun kalau na aku nutina kenap tam. Jadi abin hanunan awi talo nakji kenap nuni aku ngiyak nusi talo pitong nunan. Ayo ihaam Tuhan nusi teori pane ya am Tuhan nusi ku dang la berkata ni Tuhan alang tubuh kalau naku Tuhan alang mayak urip kalau naku sang numpa lale ku sang amaok men Tuhan jadi tek kenap tanunan jadi abin ha kenap nunana itam kasih maok dahin sayu kenap dahin setia maok men Tuhan paan lahu jadi matalo panak pahrile malang tek kelenghi dahun Tuhan lawiane sayu talo pakalai maok men Tuhan men kenap telo dahin telo setia maok menihak sebagai ucapan syukur telo saya boleh jadi limka telo maok sebagai pengorbanan telo lanpa telo kekurangan telo maok tua jadi anina ujian terhadap iman alang lana nah dalam keadaan pandemik ini dalam keadaan alang COVID-19 alang melanda tam kerene memang kaum keluarga alang ekonomi na adang makin merosot kurin dah ada. Kaum ekonomi keluarga dah semakin kurang. Bi nyoh lang kenap koe lang pihak kurang nunan. Nusi Tuhan am jam Tuhan. Nusi Tuhan am jam itam hit alang hume kita nak. Bi hak pelahu ngenap nyinang kenap tam teha anda lang penting. Ya. Tuhan ngenap jam kenap tam teha anda lang penting napa? Man beh tusah tam, man beh sutuk tam, jam Tuhan. Selama ani ihap an kalang tubuh hitam, selama ani ihap an kalang memberkati hitam. Jadi abin hanunan ihak ngenap nunokkah kesetiaan tam teha, teke tam setia teha lah. Awin dalam hal memberi ane ihak na memang bahat man kelunan alang sutuk murib. Diawi ka nyalam te Tuhan. Setidak-tidaknya ika baras kunap men Tuhan. Te berkat nusiha berkat ligit tua pengedang berkat an Tuhan ok menitampa berkat ageh berkat anak tam sekolah anak amin tam katam kani nun berkat Tuhan limanan. Jadi patut itam hipunji kenap alang baras kunap men Tuhan pan malam taurip tam. Habinanan mentelo panak pahrilim sauni tolo pakalai maok men Tuhan dahin neman kenap telok neman halam kenap telok te Tuhan nusiha kenan terpaksa paksaan pasti kenap nusiha nunan abing nyoh pengalaman kue sendiri aku maok Tuhan nuna baya belajar kalau aku mesti setia dalam hal memberi. Abi nanun kui setia dalam hambari nusiku memuji aku ini kesi. Bi aku ibarat kesaksian.
Awi aku ambara kesaksian ku nusita gunah ku bara dahun Tuhan. Jadi kalau aku sebagai alang penyentuhan, aku tangayat lelan setia dalam hal memberi. Lanpa pedung-pedung kalau anakku dalam kekurangan, dia aku maok pan mentuhan abin aku jami halang memberkati kalau. Abin aku jami halang muwi kalau. Aku jami halang tubuh kalau. Jadi abin anak aku barasukan nak mentuhan, dehin aku paan setia maok meniha. Baik dari segi persembahan maupun persepuluhan. Jadi abin hanunan sayu telok nyinang Tuhan una anak-anak sebabnya ita mengutamakan Tuhan, nusiha mengutamakan batung tam, ita mengutamakan Tuhan dalam urip tam, adang nusitam pitung te Tuhan, adang itam mauk meniha, sayu alam tusah, sayu alam sutuk, adang itam setia mauk meniha. Jadi mentelok lim, panak paharin lim, ani ogidok dahun Tuhan alang antelok pihak-pihak pakalai lebih ini kiranya dahun Tuhan ani memberkati itam lim. Tuhan Yesus memberkati. Salam.